Rezauddin hoóde íba uggúa bodda uggúa criminal. Criminalor mazé íte ehón Bangladecót zaiyéro koumoré youth ókkolún átot loiyéro bóddilla criminali goríbolla sar. Ehón refugee báiyain úñciyar. Toi refugee kemor mazé haçahaçi amottu cúru óibo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 12 tarík, 5 mac, 2025. Aijja yá házir óilam onorár muúntu kessú Ruáinggar hóbor loiyóre. Hás gorí aijja onorár hóbor hoiyúm de, entú 10 taríkor mazé zennúa añárar Ruáingga lidar Rezauddin sáb Bangladecór mazé sófor goijjíl. Ki moksús loiyóre sófor goijjé dé, ar tará hoddúr gorí faijjé dé híyan onorár muúntu aijja sáf sáf gorí buzái diyúm. Baade Bormár mazé 136 koum asé dé, híntun 35 koum, 135 koum zat ókkol Bormáye aza-azi báfe mani loibo hoiyé dé endilla kessú hóbor. Ar kulahal mili onoráre Arkanor hálotor babote yó kessú hotá hoiyúm. Acá gorí de onorá fottí ezzone aijjar hóborgán fúni zaiba buli. Giyóde hailla, giyóde foóru 10 taríkor mazé zennúa Dhaktor Rezauddin sáb, añára Ruáinggar umbrella, Ruáinggar umbrella zennúa asé, ennúa asé Bangladecór mazé sur gorí sófor goijjíl. Yíanor mazé añára Ruáingga ókkole fusár goijjí dé, tará ze moksús loi aiccé, hé moksús ki fura óiye náki nóiyo? Endilla kessú báiyainde sual goijjé. Tóile aññí onoráre hoiyúm dé, ar hítara kiyólla aiccé dé híyan onorár muúntu aijja zanai diyúm. E Rezauddin sáb aiccé dé, zendin añára Ruáinggattú hodún manúic dola goijjíl Arkanor mazé Mog bagiré dibollá, Bangladecór hókumotor dói mili ze manúiccún dola goijjíl, iínottún taré honó pasént dibo né thiañ, taré thiañ íbar pasént te faibo né hoiyóre saitó accíl. Yían óilde ek lombor hotá óilde, ítar ek lombor moksús óilde, zennúa thiañ tará faibo Mog bagir torfóttun, thiañ híbattún Rezauddine kessú thiañ faibo né, yían ekkán saiyé. Ar tar fúañti manúic zendin tará mitingor mazé giíl, iín beggílin ARSOr manúic. Eçé kulahal mili sailam dé, pablik honíkka nái, pablik héçe nóza. Giyé dé beggílin ARSOr fuain ókkol. Kiyólla tará ARSOr fuain loi kiyólla miting goijjé híyan hoilé, Bangladecór muhájir kemor mazé ze thaimor mazé oin zolibó, ze thaimor mazé maramari di manúic zogoraibó, hé thaimor mazé Rezauddin sábor bajet zuar aiccé man óibo, fúlibo. Yíanottún ek bosór hañsári gádde, aijja 5-6 mac ógiyé goi dé, añárar Bangladecór muhájir kemor mazé maramari haçahaçi hoóde íba ekkaná hoimmé, ebbe noódde héen noó, ekkaná hoimmé. Kiyá? Ruáingga hoódde zalem ók, iín óto uggúa insánor fuain. Tóile etará báfi faredde, añára gorídde yían, hóraf ham de yían, tará buzí farer hísabe, yíanottún mac 6 mac áni goddé, zendilla niki giyóde bosóror 12 macór 25 taríkor mazé zennúa tará ettefaki zou diíl, híyanottú lóti maramari ekkaná gorí hoimmé. Tóile yá Rezauddin sábor thiañ hamani yó hoimmé. Eén óile yá tattú thiañ te ki goillé thiañ fade yían gorá noforer. Yá tarár mitingor mazé fas gorédde uán, zennúa niki tuáñra ham zennúa bon gorí diyór, bon gorí diyó, híba zari goró. Tarár fúañti héndilla dhoóñr dhoóñr ARSOr lidar ókkol, komandar ókkol giyé zaiyóre boçókot boiccé dé híinoré buzá dedde, yá tuáñra zendin niki maramari gór furat diya, iín bon goijjó, yá tuáñra híba abbar cúru goró. Zetó din foijjonto tuáñra kemp furan nodór, manúic ókkolore nomaror, héen hoilé te Rezauddine kessú maincóre thiañ nodiya, Rezauddine 10-20 zon maincóre héndilla tar fokkó hotá hoibólla kemor mazé, baade tar sófudhari banaibólla kessú manúic di raikké. iínor hamani no táker. Tóile añáre zodi ki tuáñra hama di no farór héen hoilé aññí tuáñrare thiañ hontú diyum. Tar yián meén dui lombóror mosús óilde yián. Tar tin lombóror mosús óilde híte zodi ke kemor mazé zaiyóre endilla 200, 10, 20 zon, 100, 200 manúic loiyóre bídibi no goillé, fotó no maillé, taré duniyaiye zennán-te Ruáingga Ambrela hoiyóre nam diyé, Ruáingga Sáti buli hoi nam diyé, nam híanottú taré kensel gorí dibou. Hítare ze thaimor mazé Wakaruddin mori baade Razauddinore tará zennán hórati beng asé, Ruáinggar hórati beng gosá diyé, taré lattár mazé zibon bór háibolla diyé dé endilla noó, taré diyé dé kessú dinolla, 1 bosórolla, yáni 2 bosórolla. Toi kessú dinolla taré zimmadari ekkán falon goríbolla diyé buli hoi, tattú lattár mazé raká forer hísabe taré 2 bosórolla diyé dé, ar ódde ki hoiyé, tottú 3 macot, 6 macot, yáni beci óile 8 macor mazé ekbar tor koumoré tottú soké zai sai aá foribó, taráre tottú cántona óile diya foribó. Hénko tará kessú hotá hoil. Zennán e duniyar mazé musolman dec 57ttan dec asé dé OIC torfóttun. Hétare hotá híano hoil. Tóile yala híyattu híano falon gorá forer hísabe iín, te aññí kemot giyí, Bangladecór kemor mazé zai, aññí Ruáinggare loiyóre 100, 200, 1000, 10,000 manúic loi dol ói, yián aññí hénko bídibi goríbolla, yián tar meén tin lombóror mosús. Tóile báiyain, acá gorídde onorá buzí faijjó, Razauddin sáb añárar Ruáinggar lidar, Ruáinggar ambrela. Ruáinggar ambrela de ói yián sóiyi, híte sóiyi sóiyi Ruáinggar ambrela mogor. Zodde de tuáñr de thaimor mazé tar sádigan te dóijje, fura Ruáinggare bizar diyé, ibá endilla ambrela. Añára buzídde te sóiyi sóiyi ambrela, mogor Ruáingga zatilla noó, tar ambrela te zettór mazé zór aibó, tuáñ aibó, tar sádigan te dóribo, koumoré lati mari doriyat lama dibou. Eddúr te ambrela. Acá gorídde onorá fura Ruáingga zatiye añárar ambrela sáb Bangladecór muhájer kemor mazé ar Bangladecór Haccá Bazaror mazé kiyólla giyé de hían onorá buzí faijjó. Ehón aiyí onoráre Arkanor Bormár baabute kessú hotá hoói. Bormár mazé añára 134 zat así. 134 zatir mazé ehón añára Ruáinggare tará nogone. Ruáinggare nogonodde mani ki yían onoráre zanai diyum de yá. Tóile Ruáinggare mani noloi ar 135 zat híinore ki hoiyé, kanuni elanor mazé Bormár mazé zedún koum zat ókkol asé, 135 zat asé, iínore ek dhoilla bábe ek sáñs, ek dhoilla kaád diyóre añára Bormár decítte hoi mani loiyum. Yián Min Aung Hlaing or torfóttun fous goijjé de ekkán hotá. Tóile ite añára Ruáinggare kiyólla noloi, yián onoráre aññí fore zai hoóir. Tóile ite yián kiyólla elan goijjé héen hoilé ehón Bormár guñçar bútore 11wán zagar mazé larái solér. 11wán. Bormár mazé thon asé de hoán? 14wánor mazé háñttan dhain, háñttan preni. Háñttan preni, háñttan dhaingor mazé ite 11wán dóri zagar mazé larái solér héen hoilé ar hoán, ar asé de tinnán. Tinnán thon híinor lói ite hókumot gorí ki goríbo? Bormá endilla sáñs lói soli zar héen hoilé bec thaim nolaibo, Bormá dóngco ói zategói. Hán hán gorí félaibo. Toi yá uggúa tar polotir mazé te uggúa báfi ki hoiyé? Yala Bormár mazé zedún zat ókkol asé, iín beggúnoré aññí ek dhoilla gorí solai zaiyum, ek dhoilla gorí mani loiyum. Ruáinggare nodóri. Tóile Ruáinggare nodóronor mani onoráre buzái di. Añára furan furan razwan ókkol sai saiyóre ailé lot fai, Arkan hoóde yían Bormár no accíl. Onorá murubbi ókkol, onorá zano. Yían fura duniyaiye zane, ar Bormár decótte zane. Arkan hoóde yían ekkán dec accíl, zendilla Bangladecór Cottogram dóri, añárar Arkanor Ruáng dóri. Ei yían ekkán ek thaimor mazé dec accíl, zendilla 1784or mazé. 1784or mazé, yíanttú 300, 350 bosór age, 400 bosór age, yían ekkán dec accíl. Tóile fura razuan saáile tará Bormár decótta añáráre mani loi nofaré. Yián kanunor mazé añáráttu yó nuaiyé. Tóile zaga yián zodi ke añárár dec óile, yián tará hodún politik gorí gorí, British loi gorí, tará hodún hotá hoói, Arkan ekkán gura dec engori tará Bormár bútore golá felail, ek mefor bútore gorí felaiyé. Ó, tóile mefor bútore golá felaiyé de háñsa, añáráre to honó fela dito no hoó. Yá hítarar hotá óilde, Arkanor mazé, yián Arkan, Arkanor mazé Ruáingar accíl, Arkan hodún sira accíl, yián Bormár ógiye goi de yián tará ekká nozar. Tarár furar furar razuanor mazé zat koum ókkol saái saái ailé héçe Ruáingar nam nofá. Kiyá Ruáinga de Bormár bútore no accíl? Onoráttu monozuk di amol gorí fúna foribó hotá iín, toi baade buzí faribá. Tóile Bormáye kiyólla añára Ruáingare mani nolodde híyan zodi ke tuáñráre sáf gorí buzái diya foredde héen hoilé, añára sóiyi sóiyi Bormár 136 dhoilla, 35 dhoilla koumor bútore añára nái. Iín furan razuan 1784 lóti dóille. Tóile añára zodi ke tará goran ná di híyanolla bóli tará no manedde óile, añárar Arkan, añáráre sira gorí zendilla 1784 mazé Arkan hoó de yián sira dec accíl, añáráre de félano foribó yá? Tóile no dibó. Yián tará dhahañthi gorédde. No dile añáráttu ki gorá foribó de yián uore aiyó. Yala bout din fán, gúñça aijja 4 bosór foijjonto de social mediar mazé hotá hoódde onoráre ek kada hotá be buzádde añáráttu jihad gorá foribó dec loti. Bout dhoilla bodhoilla hotá hoiré onoráre buzá sair, aziya onoráre Bormáye elan goijjé de híyan fúnaiyóre yó de onoráre ki hoiyúm de? Arkan hoó de híyan añárar dec, Arkan 1784 mazé, 1784 mazé, yián añárar ekkán dec accíl, alada dec. Aziya Bormár mazé ek fúañti gorí diyé hoiyé añárar koum ibáre, Ruáinga koum ibáre thíle niyala de héçe. Yá tará zetór mazé añárar koumoré 136 koumottú 135 buli hoi farer. Añáráttu ki gorá foribó de yián, zar báfonor mazé te loi, zar gaaré te buzó, zar matáttu demak asé, tar gán te buzó. Añáráttu ki goríre dectá bana foribó de yián. Arkan hoó de yián añárar accíl, ehón añárar nái, incáallah sámottú añárar óibo. Onorá zodi ke sóigán buzódde óile, añáráttu sóigán buzá foribó. Yián dec añárar de ítalla, dec yián sira accíl ítalla añáráre Bormá mani nolodde. Tóile añáráre mani lode hondilla gorí, añárar etodin fán, añárar zenó freedom fighter, Arkan Rohingya Salvation Army asé. Kiyó goi ki hoil? Añára hók tuaidde, añára dec tuaidde no. Añí nize yó héndilla cótobar hoiyí de táibo, añára hók tuaidde, añára dec tuaidde no. Yala Ruáinga zati ókkol, onoráre hoiyúm de, añáráttu dec tua foribó. Añár hotágan aziya onorá zodi ke sóiyi amol goijjó de óile buzí faribá. Añáráttu yala hók tuaibar nái. Añáráre Bormár hókottú endilla gorí niyala diyé, añáráre tará no dó siné. No siné de yián yar age hoilé yó añára kiyólla hoiyí de hotá yiánoré buzí no fari. Yalla sótto maze buzí faillám de. Yián agor agor history ókkole gorédde tará. Agor agor history maze to Arkan ítarar fúañti no accíl, Ruáinga zati yó tarar fúañti no accíl. Hotá ítara hoódde yián agor razuan loi hoódde. Tóile zettór mazé añára zatire tará no golar, yala añáráttu mari fari, nize mori fari, nize añára Ruáinga 70 lak asé de héntun 69 lak mori zogói. Ar 1 lake ek din añárar aniwala nosol aibó de Ruáinga zatir bútore tará añár dec hoiyóre Arkanor mazé mati fara foribó. Yián fottí ekzone kucíc goríba. Añí ekkán fura Ruáinga zatire yián aros goijjí de. Tóile mor báiyain, tóile Arkanor mazé yala añárattún yar age honódin onoráre endilla hotá no hoói de, añáráttu uggúa síra kobbiya laibó. Arkan dec añárar, Arkan dec añára síra goijjúm, Arkan decólla añáráttu uggúa síra kobbiya bana foribó. Héndilla añára no, añí nize no hoói. Héndilla añára kessú báiyain de hoiyé de asé, yíanor mazé añára ki hoiyí, añára dec saidde no, añára hók saidde. Ya añárattún fura zatir bútore añí ekkána hotá hoóidde, onorá zodi ki faror héen goilé, añárar ekká zatir gan, Arkanolla, zendilla eskul ókkolor mazé bouta tulibar cómot mazé gana ga, zendilla, héndilla oinno oinno decór mazé militari ókkol cúddo gorí tiyai gana ga, héndilla uggúa añáralla yó, añárar Arkanolla gana bana foribó. Tóile añárar kissú báinde uggúa gail banail bairal nóiyo, koume nólo. Yá añárattú hámaka gana uggúa bana foribó, dec yían añárar de yían aziyar hotáttu sábut, dec yían añárattú luwa foribó de, añárattú hók luwa noforibó ar. Añárar hóke ham nodibó. Yá añárattú dec luwa foribó. Eén óile añárar decólla añárattú síra gam táka foribó. Añárar decór bout añárattú asé. Añárar dec añára síra goríbolla yalóti kiyamot aiyé foijjonto kucícor mazé tákiyum. Añárar freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Army re hotágan aros goijjóm de, añára hók saidde no, añára yala dec saidde hoó foribó. Tará hoitó sadde, dec yíanor mazé accíl yían nosár, koum ibáre zetór mazé tarár gonottú bair gorí félaiyé, yá onoráttu yó añárar hoilla ókkol, añárar bol ókkol, Arakan Rohingya Salvation Army re hoiyóm de, onorár torfóttu abas tulá foribó de uán, añára hók sailám de mogor yala añára dec saiyúm de, añáráre zetór mazé tarár gonottú bair gorí diyé, añárattú dec saá foribó. Acá gorí de onorá buzí faijjó hotá yíanoré yó. Ehón onoráre uggúa murubbi sáfor ekkán kilip funaiyúm. Hámaka fúna forer hísabe onorá thaim tákile yíanottún hotágan ekkána gorí fúni zaiba. Zendilla híyo uggúar nizor information hísabe, híyo uggúar buzá motafek kessú fura Rohingya zatir muúntu hotá tulí dóijje. Rezauddin sáb Bangladecór mazé sófor goijjé dé, inor babote óite aró oinno dhoilla hotá hoiyé, acá gorí de onorá fúni zaiba bóli. Social mediar báiyain, keén asó, gom asó né báiyain? Ó, yián tó ekkán foto dekílam. Rezauddin or. Asól mazé Rezauddin hoó de íba manúic bodda, bodda uggúa begairotor insán ite, begairotor fua. Te begairot uggúa ite. Bái yó begairot boni Allaye nigiyé goi. Ite yó uggúa bodda uggúa begairot boni asé diriya. Te ehón Bangladecór kemor mazé zaiyóre sur gorí sur gorí miting goijjé. Te miting goijjé de ere, te ziín ARSA r goddar ókkol asé, Rohingyar katel ókkol asé, ziíne kún harabi goittó, iín loi miliyóre ite miting goijjé. Miting gorí baade lastottú Kafsa Bazaror mazé zaiyóre hér miting goijjé. Miting gorí baade toi goijjé de hár loi, honnúa loi goijjé. Uggúa Sadek buli hoó, Boli Bazaror híkkar fua. Toi ar uggúa Moloi Mahannur buli hoó, ite uggúa ARSA r katel eriya. Tin lombor mazé ar uggúa Yusuf buli hoó, mastor buli hoór, lekké Yusuf buli hoó, ite Naisabur buli. Toi Rezauddine íbar life or mazé íba ekkán bálai goijjé de yián suke dahái faribó né? Dahái no faribó to. Toi kemor mazé ehón ekká gorí thánda óiye, maramari, haçahaçi thánda óiye. Ziri fuainnan zala diyé, maa boinnan edún muzulum ei Rohingya ókkolore furai diyaró mosóit cóhid gorí félaiye. Hótom gorí baade, sáhanar gorí félaiye, gorí baade lastottú haçahaçi, edún haçahaçi gorá diyé de, ódode Rezauddin tará. ARSA loi aró goijjé de. Ziín gorá goijjé de. Zettót ehón ka refugee camp thánda óiye, thánda ói baade ehón amottú giyé de. Zai baade ziín loi dol óiye, ódode iín Mog bagir dalal ókkol, Mog bagir dalal ókkol ítara ódode Mog bagire mal besi de, mal de, mal di feçá Bangladecóttu ítara WY códori goré. Ítara WY foóñsa. Toi iínor mazé asé niya? Toi ehónor mazé ítara ki saádde? Ítara koumor faida no saá. Koumor faida hoó de íba koumor, koume saádde nizor hók loi aró nizor juddó jahad gorí aró zai aró añárar hók añára loiyum, añárar zobin añára loiyum. Yián ítara no saá. Rezauddin hoó de íba uggúa bodda uggúa criminal. Criminal or mazé ite ehón Bangladecót zaiyóre koumore youth ókkolodún átot loiyóre boddilla criminal goríbolla saár. Ehón refugee r báiyain úñciyar. Toi refugee r camp or mazé haçahaçi amottú cúru óibo. Ítara cúru goríbolla buli cúru goijjé. Toi ítara program banaiyé. Ehón foto toto, video tidiyo ba gorí zidi hín, ódode YC loi zaiyóre ite foicá loibo. Ítar moksus refugee r camp or mazé haçahaçi ók goi, mui Bídiyo goríyaré, fothó goríyaré, YC zaiyaré mui kessú foicá loi farim. Lak lak foicá tulí farim. Mottú edún hóros óiye, ikká hóros óiye, ikká hóros óiye. Ítar laifor mazé híte ekkán koumolla bálai no goré. Aijja rifújir kemfor mazé ekká cánti gorí táker dé hére. Koume mozolum koum iín. Táibolla cára nái. Zot dile sáti nái. Ei koum iínoré aijja sáhannar goríbolla amottú gilé di dé. Zai baade, toi báiyain, rifújir kemfor báiyain, tuáñra úñciyar. Tuáñrattú ziyán sóiyi dekór, yián goríbolla fáisala goríba. Ehón koumor goddar ókkol ziín mitinge boiccé, ín bek bodda bodda goddar ókkol iín. Ítara zeb, ítara bái baf, ítara zebolla bái baf de. Ar zonolla baf yián no iín. Iín hodún Rohingyar koumottú iín zalem boinní de, zalem, zalem, bodda bodda zalem boinní de. Añárattú honíkka dhoraibár nái. Añárar maa baf asé, añárar bái boin asé, añárar egana guccí asé, rifújir kemfor mazé. Añárattú hók bone. Ziyán dahá dibar añárattú hók bone báiyain. Buzíbolla kucíc goijjó. Toi hére kemping gorédde uggúa Sadek buli hoó fua, Boli Bazaror fua, ar uggúa Moulovi Mahannur buli hoó, ar Sururiya. Toi ítara, ar uggúa Yusuf, Mastor Yusuf buli hoór. Toi ítara organization hodún ar sure change goríyaré amot ar uggúa organization banaiyaré ítara kemping goríbolla sar. Tuáñra úñciyar báiyain, tuáñra bicí úñciyar gorí tákiba. Buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boin, onorare beca beci cúkuriya. Eddur lamba bídiyo onora bordac gorí fúni aiccó de yiánor mazé. Añí acá goijjum de onora aziya añár hotáttun kessú hotá decór babote óite ar fura Rohingya zatir babote ar lidaror babote buzí faijjó buli añí acá gorír. Añár hotá eddur mui fúrai diyum. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boin, zetará mor bídiyo hámic kom só ar fúno, onorare dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.